Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi, Dimans le 9 Zilyet. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Minister Lasante i demann bann farmasi atraver pei pour ramas plis lenformasyon avek kliyan letan zot aste pilil kontraseptiv, avek bi pour pli byen gard rikord lakantite dimoun ki servi kontraseptiv. Seselwa i ekspekte benefisye avek en bon servis lasante ki MIOT i ofer, apre ki brans sa lenstitisyon medikal isi i konmans servi de masin o standar. En group artis i konmans travay lo trwa skilptir ki pou ganny mete konman moniman dan trwa ronpwen lo Mahé. Departman Transpor pe sirvey sa prosesis. Nou pas aprezan lo bann detay. Minister Lasante i rekomande ki bann farmasi atraver pei i ramas plis lenformasyon avek kliyan letan zot aste pilil kontraseptiv. Sa i form parti en regilasyon ki sa minister pe met lanfaz lo la pour kapab gard pli bon rikord lo lakantite dimoun e kalite pilil kontraseptiv ki zot pe servi. Avek sa regilasyon lo lavant kontraseptiv dan bann farmasi ki an plas depi lannen pase, Minister Lasante i demann tou farmasi pour ranmas plis lenformasyon avek kliyan, tel ki zot laz ek ladres, avan ki zot kapab aste pilil kontraseptiv. Se Minister Lasante ki pou answit servi sa bann lenformasyon pour azout avek zot bann statistik lo lakantite dimoun ki pe servi kontraseptiv e kalite kontraseptiv zot pe servi. Non pasyan, si sa pasyan i anvi donn son non. Nou pe rod zis initial sa pasyan, nou pe rod son laz, petet kot i reste, akoz pour nou kapab ganny en complete data. Akoz ler nou pe ganny kestyonner pour nou ranpli, pa pe demande non pasyan. Zot pe demann ou ki laz pasyan, ou kapab met an kategori, kote i reste pour nou vwar lekel dimoun ki pe servi, ki pli aware of the use of contraceptives dan diferan rezyon Mahé, Praslin, La Digue. This is what we're looking for right now. Sa bann lenformasyon pou osi ede fer sir ki bann zanfan anba laz pa ganny akse avek sa bann pilil san konsantman paran. Vi ki menm si kontraseptiv i ede anpes lansentman, sa pilil i osi annan serten lefe advers, sirtou dan lekor bann zenn fi ki ankor pe devlope. Dan tou pei lemonn, dimoun pa zis vin aste contraceptives. Contraceptives i hormone. Savedir, ler ou pe pran contraceptives, ou pe met plis hormone dan ou lekor e i annan risk. I annan risk kanser, i annan risk fer blood pressure monte, i annan risk clot. E sa menm sa ki tre enportan osi, se sa ki kalite contraceptives ou servi pour ki laz, ki ou bann comorbidities, ou groser, ou dyabet, tousala. So, normally, this is how it's done. Dapre statistik, lannen pase, i annan 16,645 madanm ek zenn fi ki'n swiv zot tretman kot bann sant lasante piblik. En sif ki responsab progranm lasante seksyel ek reprodiktiv kot Minister Lasante, Beryl Valentin, in dekrir konman pa reprezantativ, vi ki i annan en bon nonm dimoun ki prefere pour aste sa pilil dan farmasi. Letan zot vin dan nou servis family planning, bann nurse i fer bann screening, zot tyek tansyon, zot regard lapeze, zot fer BMI, pour regarde si sa pasyan i kapab pran sa kontraseptiv. Be i annan letan ou donn zot, ou fer sa bann health ledikasyon avek zot, zot pa tro kontan. Se sa ki fer zot pous zot pour zot al aste dan farmasi. E dan farmasi pa kestyonn zot. Petet i annan ki demann zot en serten kestyon, me selman i pa lo sa nivo parey nou letan nou fer nou screening, pour nou regarde pour dir, be sa latizann i vreman kalifye pour ou kapab pran pour sa laz, pour sa konplikasyon ki ou pe swiv tretman avek ou dokter avek. Se akoz sa mank lenformasyon ki Minister Lasante pe ankouraz bann farmasi pour kit en rikord lakantite pilil kontraseptiv ki zot vann dan en zour. Sa i osi enkli morning after pill, en lot form kontraseptiv ki bann madanm i bwar dan lespas 72 erdtan apre ki zot in annan relasyon seksyel san proteksyon pour anpes lansentman. li en gro doz hormonn ki ou pran li zis enn fwa e i deranz ou sistenm reprodiktif letan ou pe pran li. Be a sak fwa si ou toultan pe pran li, ou pe pran li, i annan en moman ki pou koz en problenm avek ou sistenm fonksyonnman. E la menm ler ou konmans ganny konplikasyon, raporte, ou pa pe ganny ou period, annan diferan keksoz ki ganny arive. Se sa ki nou ankouraz bann dimoun pour pran the regular pill, oubyen i kapab, zot kapab servi loop, zot kapab servi pikir. E la nou annan en nouvo modern, en metod modern ki nou'n entrodwir, se implant. E sa i en device ki nou met dan lebra. Tou bann health center i annan sa servis ki nou ofer, bann nurse in ganny train, so zot kapab demande sa servis. Me morning after pill, ki nou apel emergency pill, sa i pa en opsyon as en kontraseptif. Beram i enn parmi bann farmasi dan pei ki'n konmans enplimant sa nouvo fason fer. Nou Seselwa, nou regard keksoz long term. Nou la demen, isi ozordi, demen nou pou la toultan. Tandis annan bann farmasyen etranze, zot vini, pour zot, zot pa konn sa bann regilasyon ositan byen. E toultan mon dir, avan zot vin travay isi, bann etranze, fodre travay anba en farmasyen Seselwa, ouswa en farmasyen ki'n la pour en lespas apepre 6 mwan, 1 an, pour li konpran nou bann rules and regulations. Minister Lasante i fer regilasyon e i donn nou bann lide. Me pwen se mon krwar zot napa dimoun pour monitor sa. Konnen zot napa sa manpower pour al fer regular check and counter check. Se sa problenm. Minister Lasante in osi konmans travay lo en lezislasyon ki pou fer li mandatwar pour bann farmasi ranmas e partaz serten lenformasyon konsernan lavant kontraseptiv. Lavant antibiotik dan farmasi i osi en size konsern pour Minister Lasante. Se pour sa rezon ki lafason ki sa latizann pe ganny vann avek kliyan dan farmasi pou osi form parti nouvo lezislasyon ki Minister Lasante pe travay lo la. Antibiotik pe ganny vann dan prive san en preskripsyon. E ozordi, i en lager lemonn avek rezistans. E nou osi nou pe soufer. I annan pasyan, i annan ler i end up dan ICU, nou nepli annan antibiotik pour donnen akoz tou i rezistan. E nou vwar osi ki pli ale popilasyon i vin pli gran, pli ale nou servi antibiotik, nou vwar bann risk ek antibiotik, nou vwar risk alerzi ki kapab fatal. E normalman, dokter i bezwen, parey toultan mon dir, regarde byen sa en lenfeksyon bakteri oubyen en lenfeksyon viral ki pa bezwen, ki antibiotik spesifik i pour sa lenfeksyon. So, ler en dimoun i zis, i vini kot farmasi, i dir, donn mwan nenport ki antibiotik, mon deza servi avan, e i riske pa en menm lenfeksyon ki ou gannyen zis akoz sa enn in marse pour sa. I danzere, i en dangerous practice. So, sa en keksoz osi avek sa bann nouvo lezislasyon, pour annan bann regilasyon pour met an plas pour quality of care, pour patient safety. E ankor, mon enplor dimoun pa al aste antibiotik over the counter. It's dangerous. Seselwa i kapab benefisye avek pli bon servis lasante ki MIOT i ofer, la ki brans sa lenstitisyon medikal isi in konmans servi de nouvo masin lasante sofistike. In annan en rediksyon 30 poursan dan lakantite Seselwa ki vwayaz dan Lenn pour tretman medikal spesyalize depi ki sa lenstitisyon medikal in ouver son laport isi. Apard ki tretman ki lopital Sesel i ofer, MIOT i enn bann lopital aletranze ki Sesel in annan lakor avek pour bann tretman spesyalize depi 2010. Dan lepase, MIOT ti pe resevwar apepre 15 a 30 pasyan par mwan, e depi ki'n ouver laport isi Sesel, an Zanvye lannen pase, in annan rediksyon 30 poursan dan lakantite Seselwa ki vwayaz dan Lenn pour al fer okenn tretman medikal. Enn parmi bann nouvo servis ki MIOT i ofer i Dimensions of Diagnostic Excellence, e sa i en lot masin X-ray pli avanse ki osi redwir radyasyon 50 a 60 poursan an konparezon ek en masin X-ray normal. Dokter Prithvi Mohandas, direkter egzekitif MIOT, i dir ki apre zot in pran en zimaz e anvoy li kot zot lopital Chennai, zot dokter laba i kapab fer en rapor presiz. La apre, sa pasyan i kapab ganny en kopi elektronik. So the basic scenario for any diagnosis is an X-ray. And a lot of us in today's modern world have forgotten the utilization of X-ray when it can be rolled out to various body parts. So this machine is a completely digital, very modern machine. It's an investment of 170,000 US dollars. And to put it in a nutshell, it gives you the X-ray image, it gives you the X-ray report, and it's in your hand. That's in your hand within 60 minutes. Firstly, very accessible at 200 Seychellois rupees. But apart from that, it can X-ray any area of your body where you have a problem, and it can be complemented with the use of contrast, or what we in common language call a dye. But the machine's big advantage is the speed of the return of image, the quality of image, and obviously a complete radiological report, because the images are immediately pushed to Chennai, reported and sent back. Lot servis ki MIOT pe asiste lopital Sesel avek i ENT, setadir zorey, nennen e lagorz. Avek bann legzersis ki'n fer pandan sa dernyen 2 an, zot in deside pour ofer sa servis ki pou konplimant sa ki Minister Lasante i deza pe ofer. Started off as purely being A to Z of eye. We've now moved to ENT. And this basically not only involves diagnosis, because we've got some sophisticated endoscopy for the nose and video laryngoscopy for the throat, but also procedures for the ear, nose, and throat done in our operating theatre. And these are procedures that can be done in children or in adults because we have a full-time anesthetist. Dokter Mohandras i dir ki zot relasyon ek Minister Lasante i tre enportan e i fer li en nesesite pour zwenn ase souvan e diskit lo bann konsern ki bezwen ganny adrese. The main reason that we meet is to make sure that the relationship keeps going along the right direction. We don't want to be in competition, but we want to be in collaboration. And this healthy relationship can only be maintained if we meet often. So I do meet with the Minister of Health and with the CEO at least every 6 weeks. And our discussions are based on how to improve the current scenario in Seychelles, to discuss if there are sudden, recently sort of discovered gaps that we need to address. And most of the time, the discussion is very broad-based. It's strategic rather than something that is too definite. Direkter Egzekitif MIOT i dir ki popilasyon Seselwa i ase konsyan lo zot lasante e osi ler pour rod tretman e ki kalite tretman zot bezwen pour swanny zot. Bann pri pour nouvo servis ki ofer i ase rezonnab e MIOT i dir ki sa i a osi ede redwir en pe bann depans ki en pasyan i bezwen fer pour son lasante. Trwa artis in konmans travay lo trwa diferan skilptir ki pou ganny mete dan trwa ronpwen lo Mahé. E sa i sa ronpwen ki sitye kot Airport International, kot Hypermarket Bois de Rose e Ile du Port, pa lwen avek stasyon petrol. Se Departman Transpor ki pe sirvey lenplimantasyon sa prosesis. Nigel Henry, Stéphane e Gerhard Buckholt i sa trwa artis ki pe travay lo sa bann skilptir. Msye Henry, ki enn parmi bann artis lar vizyel lokal, son skilptir pou baze dan sa ronpwen ki sitye Ile du Port devan stasyon petrol. Dapre Msye Henry, sa enn lokasyon i parfe pour son skilptir, vi ki Ile du Port pou landrwa kot lamazorite keksoz ki annan pour fer avek lamarin pou sitye. Mon travay pou baze lo vreman mon bann desen pwason, me i pa pran latwal, i pou byen ganny prepare. Ou konnen, isi nou napa sa bann kalite materyo, i annan bann materyo ki mon bezwen enporte, mon pou bezwen bolt, e fer sir pour dir, byensir, i annan bann restriksyon ki Land Transport ansanm avek bann lazans konsernen in met devan nou pour nou respe. Vizibilite pour trafik, fer sir zot kapab war partou, i pa en distraction pour motoris. Me i pou en keksoz zoli, en, akoz i pou anmenn en pe sa lanbyans kreol ladan, anba lanmer, akoz mon sanpyon lanvironnman. Stéphane e Gerhard Buckholt i de frer ki reste Praslin. I fer en pe plis ki 3 an depi ki zot pe reste Sesel. Stéphane Buckholt li, son skilptir pou dan sa ronpwen devan Hypermarket, Bois de Rose, e i pou en sailfish, ki enn bann pwason pli vit dan lanmer. Sa pwason i osi en senbol nasyonal ki ganny trouve lo lanblenm nasyonal pei. The sailfish is a very unique fish. It is the fastest fish in the ocean, it's the most elegant fish in the ocean. It has long traditional values with Seychelles. That's why it's in the coat of arms for many decades. And as unique as this fish is, so is Seychelles as a country and its people. The concept is a fragmented steel structure. It's made out of a fair amount of steel totems. The sculpture will be 9 meters tall and it's about 11 meters wide, just short of 15 tons. It will be nano-coated in a material that, like, it will really withstand the elements and don't rust within the next couple of years away. Son frer, Gerhard li, son skilptir pou ganny mete dan sa ronpwen devan airport, e i pou pe montre plizyer lanmen ki'n zwenn ansanm pou tyonbo en kokodmer. Msye Buckholt i dir ki sa i reprezant linite ki annan dan pei, sirtou kot i konsern proteksyon leritaz pei. We are calling it We Are Seychelles because that's what the whole monument symbolizes as well. It's a big coco de mer held up by the hands from females, males and kids, which for me was a symbolization of the nation, getting the values of the nature, holding it to the highest. And as the coco de mer is the symbol for me and for all of us of the Seychelles, it was quite a logic way to integrate the coco de mer and the family values as well. Sa trwa artis i form parti en group artis ki Minister Transpor in selekte pou anbeli bann ronpwen ki vid an se moman. Sa i swivan en lanons ki sa minister ti mete pou envit bann artis lar vizyel ki enterese pou soumet zot desen pli boner sa lannen. Msye Henry i dir ki se zot ki ti apros gouvernman avek sa lide. Me selman, dan meeting, ti tonm dakor ki nou pa kapab fer li zis avek trwa dimoun. Nou ava anvoy en lapel dof nasyonalman kot tou artis kapab pran par. Nou ti tonm dakor. Normal. E zot ti fer sa byen, gouvernman ti met sa dan Nasyon, e nou ti ganny response ankor enn fwa, nou osi nou ti fer menm prosedir. Me par kont, mon en pti pe sagren, ler ti fer sa lapel dof, pa bokou artis ki'n pran par, akoz ler ou dir self-finance, ou bezwen rod fason, si ou anvi en moniman i ganny erect dan ou non, bezwen rod ou fason. Depi ler ou en artis, ou bezwen en mwayen, ki mannyer ou pou raise ou fund pour ou kapab fer en moniman nasyonalman pour pei. Me selman sa ki mon kontan, se ki nou konfidan ki gouvernman pou napa en sou pour met ladan. Sel keksoz ki gouvernman petet pou ed nou avek, se son maintenance petet. Non, si nou pou ede avek maintenance, se nou ki pou bezwen fer. Si tou i mars byen, skilptir sa bann artis i ekspekte pare ver Zen lannen prosenn pour bann selebrasyon nasyonal. Dan zis 18 mwan, Trass avek led kominote Praslin in rebwaz 20 ektar later lo montanny dan bann landrwa ki'n ganny brile. Sa ti en proze Ridge to Reef ki'n aprezan terminen. Trass ti fer en prezantasyon pour lakominote e rekonpans zot pour zot zefor pour ede reetabli lekosistenm dan sa bann landrwa kot dife ti'n ravaze. Bokou bann montanny Praslin kot i paret rouz e napa bokou pye dibwa, i akoz in annan en dife lafore ki'n bril tou dan son semen. Pointe Chevalier, Anse Possession ek Gran Fon Zimbabwe ti parmi. Me aprezan zot dan en pli bon leta akoz sa dernyen 18 mwan, lorganizasyon Trass in pran swen avek sa bann landrwa par plant pye dibwa e fer lezot travay. Zot in fer sa avek led lakominote. Trass ti fer en prezantasyon pour montre lakominote Praslin sa ki zot in ede akonpli. Through the project, Trass has been working with local communities, so we've been able to mobilize the local communities and also to create very good partnerships with different stakeholders, be it the government, the private sectors and the schools as well. Sa ti en proze Ridge to Reef ki Linyon Eropeen in finanse. Parmi bann keksoz ki zot in fer anba sa proze, se envestir dan bann metod alabaz lanatir ki lontan dimoun ti servi. Trass in vwar ki sa bann metod i ankor efikas, tel ki baraz fey trese pour retenir later ki osi anpes later rouz ariv dan larivyer ek lanmer. Pandan sezon lapli, nou ti pe fer fas avek lasesres. La nou ti konmans fouy en pe bann gran trou dan later, dan bann montanny. Kot la apre nou met en plastik ladan pour nou kapab kolekte sa delo. E se sa delo ki nou kapab gannyen pour nou kapab aroz bann plant. Akoz i annan landrwa ki i vreman lwen avek larivyer, i pa posib pour nou kapab aroz sa bann plant. E i menm pa posib pour nou met bann barik ouswa bann basen, akoz malerezman dimoun i vole. E dan lefitir nou pou osi sey bann lezot teknik ki lontan zot ti servi, kot zot ti fer bann transe atraver montanny, pour ki sa delo i koul dan sa bann transe e la i filtre dan later e i ede pour li kapab alimant sa bann plant. Dan sa dernyen 10 an, Trust in rebwaz 70 a 80 ektar later dan 1500 ektar ki ti dezerte. Sa i enkli sa 20 ektar ki'n fek fini rebwaze. Lakantite ki'n rebwaze i reprezant mwens ki 1% landrwa dan montanny ki bezwen rebwaze. Menm si i paret ptigin, sa i en gran lakonplisman pour Trust, ki en pti lorganizasyon ki pa fer profi e ki depan bokou lo led finansyel e koudmen bann dimoun ki kontan lanvironnman. Priyorite Trust aprezan se mentenir landrwa ki zot in konmans rebwaze. Souvandfwa ou bezwen retourn an aryer, so ou bezwen travay lo en serten kantite ektar, par egzanp 100 ektar, me selman ou konnen 100 ektar ki ou pe fer li byen pour ou kapab ganny sa kouvertir lafore. Menm si i annan anviron 1500 ektar ki degrade, i pou pran nou plizyer deseni avan ler ki nou kapab met lafore lo tou sa bann landrwa degrade. Me lenportans se ki nou travay avek en serten kantite ki nou kapab zere e fer li byen e aprann atraver nou bann leksperyans. Pour edik bann zanfan lo lenportans lafore, Trust ti lans en konpetisyon video, fotografi ek desen, e tou lekol Sesel ti ganny envite. Ou kapab manz manmi, e ou kapab fer kari letan mon ankor ver. E ou osi kapab manz mon lagrenn bwi, ek mon dibwa ou kapab fer meb, tel ki latab, sez ek lili. E sa i mon lavi merveye konman en plant. Bann ganyan sa konpetisyon ti ganny zot pri pandan prezantasyon lafen proze Ridge to Reef ki ti fer Grand Anse Praslin. Graduate e teknisyen ki travay avek zannimo pou annan loportinite pour kontinyen zot devlopman profesyonnel. Sa i swiv en vizit ki en reprezantan sorti kot en lenstiti formasyon dan domenn lagrikiltir Laolann in fer avek detrwa zofisye kot Minister Ledikasyon. Tou le lannen, en etidyan kot Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir i ranport en labours pour al etidye deor. Me pa tou ki ganny sans, swa akoz zot nivo akademik ki pa satisfer kriter bann liniversite zot swa, oubyen napa loportinite pour zot devlop zot plis. Me la, avek diskisyon ki Tusko Reva, en reprezantan sorti kot en sant formasyon Laolann in fer avek detrwa zofisye kot Minister Ledikasyon e Liniversite Sesel, sa bann etidyan, osi byen ki bann teknisyen ki travay avek zannimo, pou kapab devlop zot abilite dan zot domenn. Pandan detrwa lannen Sesel, bokou nou bann etidyan ki bann best performers ki ganny scholarship avek ANHRD, nou vwar ki zot pa kapab al pli devan. Akoz parfwa i kestyon napa swivi oubyen napa en training cooperation ki ganny egziste avek bann colleges oubyen university dan larezyon oubyen o nivo enternasyonal. Be Minister of Agriculture, Msye Flavien Joubert, ansanm avek mwan konman chairperson, avek Director SIA, nou ti annan en diskisyon avek online, Zoom discussion, avek Msye Koreva, sa training manager, pour nou war ki mannyer nou kapab train sa bann graduates. La, par egzanp, zot in fer advanced certificates, nou bann etidyan, i annan de trwa ki annan diplomas. Me selman nou le donn zot further training o nivo advanced diploma, menm o nivo degre. Me li sa lenstitisyon, i pe donn kantite formasyon bann etidyan all over the world, sirtou dan bann developing countries, par egzanp Lafrik, kot bann etidyan i fer practical as well as theory session dan poultry management, dan piggery management, dan veterinary medicine, veterinary science. Pei bezwen kantite teknisyen dan lagrikiltir, pei bezwen kantite veteriner, menm bann teknisyen, bann nurse veteriner, bann livestock officers, bann extension officers. Prezan ki nou war i annan en gap ki egziste avek nou bann graduates, avek sa ki pei i bezwen. Prezan la, nou le bridge sa gap par regarde ki mannyer ARISE i kapab donn sa formasyon. Msye Alcindor i osi fer resorti ki zot pe adres problenm nivo akademik bann etidyan. Seychelles Institute for Agriculture and Horticulture in fer en bon travay sa lannen, kot i pe entrodwir IGCSE Agriculture, Cambridge University, parey ti annan dan lepase. E sa qualification, ansanm avek zot advanced certificate ki zot fer, i annan bann etidyan osi ki kapab fer bann lezot IGCSE, par egzanp, konman biology, chemistry, maths. Ler zot met ansanm, zot pou deza annan sa fondasyon, sa konpetans, avek zot practical, zot experience zot in gannyen, zot in depans, zot in etidye pour 2 an oubyen 3 an kot nou sant formasyon Anse La Mouche, Grand Anse, zot kapab dan en pozisyon pour zot al pli devan. I annan bann graduate SIAH ki pe travay konman teknisyen dan departman lagrikiltir oubyen lo bann laferm partou. Me selman zot pa war lalimyer at the end of the tunnel, zot pa war debousman. Sa i pou en loportinite pour kree bann debousman pour nou bann etidyan. Sant Formasyon Enternasyonal, IRES, La Hollande, i en sant ki ofer plizyer letid, resers e aktivite dan domenn zannimo, parey byennet zannimo e labotani oubyen letid plant e lanvironnman. Li, i fer bokou son marketing kot i konsern agricultural training. Apre, li spesyaliz dan tropical agriculture. Par egzanp, parey Msye Coriva ti pe dir nou, menm ler nou'n fer nou bann study, nou'n vwar, i annan kantite leksperyans lo train bann students coming from the African continent. Alors, li, i deza son training i alaoter. De, zot annan bokou leksperyans dan domenn practical. Trwa, zot in abitye travay pour bokou lannen avek bann student ki sorti Afrika, zot in fer bann proze. Menm i annan bann profeser, bann teknisyen ki sorti IRES Netherlands, ki al dan bann pei Lafrik pour zot travay ansanm avek sa bann pei dan domenn agricultural education and training. Byensir, o nivo rezyonal, la, parey Minis ti pe dir dan meeting piblik, Minis pour Agriculture, nou annan serten diskisyon avek Egerton University, Kenya. Alor, sa osi i en domenn, byensir, nou annan lezot pei, par egzanp, Botswana osi, son agriculture i tre o nivo, Mauritius i around la, nou pa deny zot kapasite avek zot background, sa osi nou pe ouver laport pour nou bann etidyan. Sa rankont ti fer resaman kot Minister Ledikasyon. Liniversite Sesel in ouver en laboratwar langaz ki pou fasilit prononsyasyon bann etidyan ki pe aprann langaz Sinwa. Sa laboratwar i kot son brans Mont Fleuri. Lab langaz kot Liniversite Sesel Mont Fleuri i annan lespas pour 24 etidyan. Sa bann konpiter pou ganny servi par bann etidyan ki pe aprann langaz Sinwa e pou asiste zot pour devlop zot prononsyasyon dan sa langaz. Liniversite Sesel i annan Confucius Institute ki fer parti nou liniversite. E dan Confucius Institute nou ofer langaz e kiltir Sinwa a nenport ki Seselwa ki le aprann. Sesel being en pei ki fer tourism i enportan, nou annan kantite dimoun ki travay dan sa lendistri. E pli ale nou pe remarke nou pe ganny touris Sinwa. E airport, SCAA par egzanp, lapolis, STA, en kantite sa bann lenstitisyon in call on us, akoz zot bezwen kanmenm aprann en minimum, akoz souvan bann touris Sinwa ki vini, i pa konpran ni franse ni angle. Me nou kapab ganny plis touris si dan bann lotel, dan bann landrwa kot zot pase, i annan dimoun ki kapab at least dir zot de mo an Sinwa. E nou amazed par rezilta ki nou gannyen. E kantite Seselwa i tre doue pour aprann bann langaz. E la avek sa lab, savedir ou kapab practice avek ou headphones, ou menm koriz ou prononsyasyon ziska ou ganny li byen. Akoz dan en langaz parey Sinwa, i annan bann tonalite diferan. Par egzanp, si ou mal dir ma, ou kapab dan plas dir manman, ou kapab dir seval. Donk, i annan en risk problenm kominikasyon. Me ler ou pe practice sa prononsyasyon ou menm, ziska ler ou get better, i pli fasil pour ou. E mon krwar i pou ed zot avans pli vit dan sa langaz osi. I plan Liniversite Sesel pour ofer laklas dan lezot langaz a lavenir. Pour konmanse, la nou pou konmans avek Sinwa, akoz se sa langaz ki nou pe ofer apard Angle ek Franse. Me dan nou katalog liniversite, nou annan osi posibilite Russian, Spanish, Italyen, Alman, bann lezot langaz ki nou'n ofer e ki nou pe mazinen reofer. Donk evantyelman, nou pe hope ki sa lab i kapab ganny servi pour practice sa bann lezot langaz osi. Pour le moman, i annan apepre 300 etidyan ki pe pran langaz Sinwa kot Liniversite Sesel, enkli bann etidyan matir ki fer laklas apre ler. 28 zenn sorti dan lafwa Baha'i in fer en pelerinaz 9 zour Izrael, kot zot in kapab aprann plis lo lafwa larelizyon Baha'i e osi aprofondir zot lafwa. Sa bann zenn in partaz leksperyans sa pelerinaz avek lezot manm lakominote Baha'i isi, e zot in osi aprezan kapab travay e gid lezot zenn dan lafwa Baha'i. Pandan 9 zour, 28 zenn sorti dan lafwa Baha'i in dekouver plis lo lafwa Baha'i atraver en pelerinaz ki zot in fer Izrael. Sa bann zenn, aze depi 15 an ziska 32 an, ti kapab vizit diferan landrwa sakre dan lafwa Baha'i. Parmi ti annan ladministrasyon lafwa Baha'i oubyen Baha'i World Center ki trouve Haifa, Izrael. Me sa pelerinaz ti osi en loportinite pour sa bann zenn aprofondir zot lafwa. I ti en leksperyans inoubliyab e vreman spesyal, akoz ou pa tande souvan ki en group zenn i al pelerinaz. And pour war ki ti annan 28 nou, nou'n kapab reyini ansanm, fer sa trip, zis met nou lekor dan latmosfer spirityel. En keksoz ki ou pa tann souvan, and mon'n vreman apresye ki tou dimoun ti kapab korpore kanmarad and respect kanmarad. Sakenn ler ti annan son moman tousel, in kapab gannyen, ler nou bezwen vin ansanm, nou kapab gannyen. As en nouvo Baha'i, ler nou ti pe fer nou bann progranm, bann zanmi in partaz ek nou ki i en once in a lifetime opportunity pour nou kapab ale. And menm bokou Baha'i pa ganny sa sans pour ale. So, mon dir, why not pran sa loportinite? Pilgrimage is a sacred responsibility that one should undertake, irrespective of their religion. And this is a means by which we connect to our faith, we connect also to God and His teachings, but also we get to understand the history of our faith and the sacrifice that has come with our faith and the principles of our religion. For youth, undertaking pilgrimage is an opportunity also to fortify one's spiritual being. Mi pa premye fwa ki mon al Holy Land, selman sa voyaz ti premye fwa mon al full pilgrimage. E pelerinaz sa voyaz konmsi in mark mwan kantite. Akoz normalman, ou pa normalman, selman pelerinaz i annan de fason. I annan, ou kapab ale konman en endividi e ou konmsi ou pe al fer sightseeing, ou lizye kontan e ou retournen, pa gran zafer ki arive. Me i annan en lot par ki bann serten lam ki letan i ale, i ganny transformen spirityel. E sa i, mon santi in arive ek sa group antye. E letan mon get sa group, pour mwan personnelman, mon war fitir Sesel. Mon napa okenn dout ki Sesel i dan en bon lanmen, son fitir. I fer premye fwa ki en gran group zenn lafwa Baha'i i fer en tel pelerinaz ansanm. Sis adilt ti akonpanny zot pandan sa vwayaz, parmi ti Mifa Charles. De retour Sesel, zot in kapab partaz zot leksperyans avek fanmir, zanmi e lezot manm lakominote Baha'i. Bi prensipal sa pelerinaz se pour konekte sa bann zenn avek profet, avek en pe nou listwar, so that zot kapab vwar zot menm kot zot plase ladan, e pour osi ankouraz zot apre ki zot in aprann listwar lafwa, walk in the path of prophet, war en pti pe bann soufrans ki'n pase, pour zot rekonekte zot e war ki mannyer zot kapab enpakte sosyete dan en fason pozitiv. Nou, nou'n en pe etonnen, sirprann war reaksyon sa bann zenn, reverans ki zot in annan ver sa bann lespas spirityel, i enn ki ou pa ti krwar zenn i kapab annan ler zot ariv dan en tel landrwa. E sa dekouvert ki sa bann zenn in fer pandan sa pelerinaz pa fini la. Nou, nou swete ki nou kapab akonpanny zot avek zot bann swe. Nou konnen pour dir zot in fer bokou lapriyer. E bann zenn zot avoue pour dir dan sosyete i annan en kantite challenge. E zot osi, parey nou adilt, zot annan zot bann weakness. E mon asire zot in priye pour dir Bondye ed zot byen dimoun meyer, ki zot kapab enpakte sosyete meyer. E la nou, from sa, nou sipoze akonpanny zot. Nou deza annan bann laklas zanfan, bann laklas prezenn, e dir nou toultan, zanfan ek zenn, dimoun ki travay pli byen ek zot, se bann ki closer to their age. E ler nou get ant 15 a 30 an, i bann ki kapab travay ek bann junior youth, bann 12 an, bann en pe pli pti. So zot pli byen plase ki nou bann adilt. So sa i nou bi, travay ek zot pour zot kapab transform sosyete. Silhouette Art Gallery in reouver pour manm piblik apre travay renovasyon. Sa galeri i montre diferan kalite tablo artis lokal e enternasyonal ki'n servi akrilik, delwil e lezot kalite stil lapentir. I osi annan skilptir. Se Martin Kennedy e Country General Manager Hilton, Andre Borg, ki ti ofisyelman reouver sa galeri. Silhouette Art Gallery, ki sitiye lo Silhouette, ti fermen pour fer detrwa renovasyon lo son striktir. Galeri ti fermen zis apre COVID, ti napa okenn touris lo zil. E apre sa, ti annan en pe tablo ki ti ganny retire. E answit la, nou pran en nouvo linisyativ pour reouver galeri. Bann tablo ki dan sa galeri pour diferan artis lokal, parey Egbert Marday, James Agricole, e osi byen ki artis enternasyonal. I osi annan skilptir an dibwa, liv lo bann artis Seselwa e listwar Sesel, e osi souvenir lokal. Bon, nou annan lasal ki lot kote, parey en pti sinema, i ti deza pe operate parey en sinema oparavan, bann zanfan ti vin get film. E la, pour le moman, i pe montre en pe bann dokimanter lo bann artis lokal e diferan atraver lemonn osi. Nou pe plan osi pour annan en artis, parfwa, kot nou kapab fer parey bann art therapy, kot bann kliyan i kapab partisipe pour vin desinen en pe pour detann isi dan galeri. Sa galeri i ouver dan Mardi, Zedi e Sanmdi depi 4 er apremidi ziska 6 er edmi, e osi dapre demann. E bann tablo i deza an vant, komansman 1500 roupi ziska 40 000 roupi. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour aswar, e i reste zis pour mwan swet ou en bon lasware.